You want me to do an interview with you? Tom, I want to find out your name. Oh. Dave, what's your name? Nga ke advertise ma se luhn Tafunsak inge, Tuesday mihsenge. Pacl se met kuht tuhkuh wi nga srue Kenye. Pa ingacn ma Tafunsak muhta we. Tuhsruhk Hawaii Park. Kuhtuh mura muhtwacn se inge. Ma utwe pa oasr se inge uh. Tafunsak oasr se inge. Sila se, ma Malem pa mura se inge. Okay, na show lah se tuhkuh wi ma Tafunsak tuhkuh. Na wi kuht nuh ke lwen Christmas, lwen 13 pa in Tafunsak ke Christmas exile, you know. December, it falls on a Saturday. It falls on a Saturday. Nga lohng muh in Tafunsak eltahl kaliyac tari, mass laltahl. I'm not sure if it's true or not. Man, look at the background over there. That's Hawaii Canal. That's Hawaii right there. When you turn it, go, okay. Anyway, keep on. But anyway, pa inge kawuck se met lasr, mwet Tafunsak inge. Arulacna nga liye mwet Tafunsak inge. Let me show you some of the pictures that are here. Facebook. Man. Paing kowos kwewa suc ma yohrohsr. Nga ke na ahkkahlwemye kowos in liye. Tuhkweni lasr ke pacl se inge. Mwet onan nga muh oasr sunan puhsra kuht in tuh kahkahsrihk on sano mwet sahyac inge. Tahfonglac na pac yohrohsr kuht ac sie kuht in round na tuhpan na tuhkuh kuht in ahkfahsryelah mass lasr. Met liki kuht fahsr nuh met, Pastor Kenye, na siyuck kuh wi pac mwet kahsruh ma kuht akihlen ke pacl se inge. In mahlah. Sure, president luhn Malem ke yac inge uh. Oh, ma soenna tuhkuh? Oh, vice, eh? President el na tuhkuh wi komtacl practice. El na tuhkuh wi practice. Presley, president. Oh. Nga ke lohng puhsracl ke ona. Nga ke lohng puhsracl pes se lal ingacn. Deaconess Deborah, Deacon Sankey, oacna ke muhta lohng uh. Presley, President Presley na. Roli pa vice, eh? Hello. Well, why la tuhkuh inge? Oh, el pa mas, eh? Alan style, eh? Oh. Nga srackna muhta ke parking lot, nga lohng puhsracl tari. El israsr, arulacna, oacna el etuh lah el muh kuhtanglah, pa el arulacna. Pa inge eltahl ahkolah tari mwet Malem inge, eltahl fahna in fahsr in kuhtuh srihk na eltahl pac ahkfahsrye ma practice. Eltahl masrak tari pac. Hello. Hello. Hello, ma orek ke puhla ma, eh? Wo acn we, nga luhngse acn we. Nga luhngse acn se inge, wo pac ke sruoh, tiacna sahromrom. Mwet tuk tahpweng luhn Malem uh. Sie kuhtuh na, ma fuhkah? Ma fuhkah? Sie kuhtuh. Oi, nga kuh in sramsram nuh sum. Kuht oruh in wo sruoh se lasr. Kom ke president se. Role. President pa president. Kom pa tuk tahpweng. Hopefully, using the last day. Lana el tiac kuh in wi. Lana. Oruh nga tuhkuh na ngan liye, nga tuh, nga oruh in wo sruoh lah. Kom in mwesahs kom kuh in wi sruoh ke lwen se inge. Nga oruh ngan oraclah angle tolu na wo na pwacye sruoh se inge. Nga set up in luo met, sie tok na nga orekmakihn cell phone. Find out that cell phone thing. Oh, na, it's my Christmas. Red, yellow, eh? Man. Four colors, yeah. Red, white. ma kuh. Kuloh som. Oh, wona, wona. Well, pa inge, nga tuhkuh na in tuh pwacye sin mwet lasr Malem inge, eltahl kampare. Luhlahlfongi lah pwacr na pwacye. Wo ma nuh kwewa. Kuht fah sifilpac ohsun lutu. Arulacna eltahl kampare, tiac paht na faseni. Nga tuhkuh in pwacye nuh sin mwet lasr Utwe inge, eltahl pa aol corner se inge in oruh mass laltahl, Suelani, former Katin President. Na Kenyatta el wolac, el tilac tohrkahskahs na met ah. Arlac mislac ma lal pacl inge ah. Liye. Kas ma kom fuhkah, wo ma nuh kwewa. Kom tuh liye tuh pa inge, lwen in Christmas uh, fahlac wo ma nuh kwewa. Kampare, nga tuhkuh na in pwacye nuh sumtahl. Nga kena fahk, nga etuh lah ma nuh kwewa fahlac wo. Nga fin oasr. Eltahl sruhnga ngan wi Utwe, eltahl ke ngan sruh in muh sun Kenyatta ma. Tahi, mwet kom wi mass, oruh kom in ma sruh in ma lana. Kom in petsac lah kol ke wisacsr inge, in arlac kahlwem. Okay. Komtahl oasr se ingena ke ma lomtahl, ahko lomtahl, komtahl mass tari. Oh. Suc komtahl sulaclah in tuk tahpweng lomtahl an? Oh, wow. Okay, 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 okay. Man, Utwe, komtahl tiac enenuh komtahl in practice. Komtahl som na oruh na we fahlac wo ma nuh kwewa. Lah inge kom ma tiac met fah, meac mwet tahl elyah, eh? Arlac kampare, kuht fah ohsun, ahkkweye komtahl. All right, guys. All right. Arulacna, el kampare, tiac paht na faseni. Nga tuhkuh in pwacye nuh sin mwet lasr Utwe inge, eltahl pa aol corner se inge in oruh mass laltahl, Suelani, former Katin President. Former. Na Kenyatta el wolac, el tilac tohrkahskahs na met ah. Arlac mislac ma lal pacl inge ah. Liye. Kas ma kom fuhkah, wo ma nuh kwewa. Komtahl liye tuh pa inge, lwen in Christmas uh, fahlac wo ma nuh kwewa. Kampare, nga tuhkuh na in pwacye nuh sumtahl. Nga kena fahk, nga etuh lah ma nuh kwewa fahlac wo. Nga fin oasr. Eltahl sruhnga ngan wi Utwe, eltahl ke ngan sruh in muh sun Kenyatta ma. Tahi, mwet kom wi mass, oruh kom in ma sruh in ma lana. Kom in petsac lah kol ke wisacsr inge, in arlac kahlwem. Okay. Komtahl oasr se ingena ke ma lomtahl, ahko lomtahl, komtahl mass tari. Oh. Suc komtahl sulaclah in tuk tahpweng lomtahl an? Oh, wow. Okay, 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 okay. Man, Utwe, komtahl tiac enenuh komtahl in practice. Komtahl som na oruh na we fahlac wo ma nuh kwewa. Lah inge kom ma tiac met fah, meac mwet tahl elyah, eh? Arlac kampare, kuht fah ohsun, ahkkweye komtahl. All right, guys. All right. Alpha, Omega, Ai tuyak. Tafunsak eltahl srackna practice. Sifil pet luhn Tafunsak. Na kom na tusreyuck ke. Nga fin wi mass na koluk sruh. Na luhman boss, eh? Oruh ngan som. Oruh ngan som, oruh mwet in liye. Nga som sruokyac sik na ma luhn practice ma luhk ah. Fahla flop ingena. Muhtwacn ma. Kom kuh in oraclah ma ohnkohsr itkohsr ma. Oruh Malem ah pa inge. Oruh Malem. Nga liye Tafunsak, Lelu pa luhman oasr kuhtuh srihk ke. Story pa tuh kapweng luhn Malem inge. Eltahl fahk nuh sihk muh el sang nuh sin mwet se in ma. Oi, name lah kahlap uh. Kona, Monisha. Winesha pa inge. Frankel Silas ah. Pacl se ma muhtwacn kiyacl ah, Meme. Pacl se ma el wi kuh el arulacna, kom liye ke pacl uh ingacn. Nga kuh in fin se tuhlihk luo us muhtwacn nahtuhl lal Tala inge. So, Ahkolah nohfohn na form na oruh. Face me. Mwet nuh kwewa form na met uh. Ac se kuht sweat inge. Start. Inge, pacl srihke komtahl in oruh suwohs, especially mukul an, fi se pa komtahl sulaclah. Komtahl sulaclah fi se inge muhtwacn in ukwe komtahl, puhpuhsruh. Number 12, ilyak nuh ke last person. Start. Man, look at this background. You know, this is Ala Wai Boulevard. This is beautiful. Couldn't be more, oh, awesome. It was raining a little bit, but now it's all nice and clear. Okay, kuht srihke ma se inge. Ma komtahl oruh pa from here, komtahl som nuh tok ah. Okay, come straight at me. One single file, pacl se nga tok ah, na all the stars will step to the side and turn face the wall. Everybody will follow them once they step up. Okay, na kuht srihke ma se inge, kuht ac turn, kuht ac try walk, eh? Nga tok ah na kuht mukwi nuh ke lasr. So you're gonna go to the wall, everybody follow. Stars ke fahsr, mwet nuh kwewa tuhkuh lal upac, okay? Kuht srihke, mukul an, kuht ac fill up, fill up, fill up. Som nuh tok ah, som nuh tok ah. that way. You're walking to me. Oh, yeah, okay, okay. Oasr ma kom ac fahk? Oi, lan luhn tukun muhtahl itkohsr. Five! Mukul, February. Messiah el tuhkuh. On soko eltahl orekmakihn mask inge, arlac kahs, puhslac fin fuhs, puhslac mwet arlac. Thank you. Emmanuel. Eltahl lihksreni on, on. Eltahl on in ma orekma suc wo. Eltahl lihksreni on. Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel. Kom kuh in orwaclah ma 6, 7 ma. Oruh Malem ah pa ingacn. Oruh Malem. Nga liye Tafunsak, Lelu pa luhman oasr kuhtuh srihk ke. Kunac se base laltahl inge. Ma Deacon Henry. Glory pa tuhtahpweng luhn Malem inge. Eltahl fahk nuh sihk muh el sang nuh sin mwet se in Mass oruh Mass Ontario. Oi, name lah kahlap pa. Kona, Onisha. Winisha pa inge. Frankel Silas ah. Kuht in fin tuhlihk luo us muhtwacn Mass laltahl inge. So, Ahkolah nohfohn na form na oruh. Face me. Mwet nuh kwewa form na met uh. Ac sikuht sweat ange. Inge, pacl srihke komtahl in oruh in suwohs, especially mukul an, pacl se pa komtahl suwohs. fuhlwaclah. Kom tiac isuclah fi se inge muhtwacn in ukwe kom pac, kom fahsruh. Pahluh inge tuh na, kom srihke kuh in oraclah kuhtuh pac. Ma se oruh inge, ma se oruh inge, itu. Ahkolah. Itu Bethlehem. Acn se inge pa itu Bethlehem. Next srala pa H. H se pa kuhtuh srala. Mihsenge, eltahl ac fill up inge, kom tiac tuna. Eltahl som liki corner ah, pick up mwet, eltahl som ke number 12, ilyak nuh ke last person. Star se inge. Man, look at this background. You know, this is Ala Wai Boulevard. This is beautiful. Couldn't be more, oh, awesome. It was raining a little bit, but now it's all nice and clear. Okay, kuht srihke ma se inge. Ma kom tiac oruh pa from here, kom tiac som nuh tok ah. Okay, come straight at me. One single file, single stretch. Pacl se nga tukyak, all the stars will step to the side and turn face the wall. Everybody will follow them once they step up. Okay, na kuht srihke ma se inge, kuht ac turn, kuht ac try walk, eh? Nga tukyak na kuht mukwina nuh ke acn lasr. So you are gonna go to the wall, everybody follow. Stars inge fahsr, mwet nuh kwewa tuhkuh eltahl an upacl, eh? Kuht srihke, mukul an, kuht ac fill up, fill up, fill up. Som nuh tok ah, som nuh tok ah. Turn, turn that way. You're walking. Oh, yeah, okay, okay. Oasr ma kom fahk. luhn tiac ukun muhtahl itkohsr. el tuhkuh, Mass ke inge arlac kahto. Puhslac fin fuhs, puhslac mwet elan. O. Hosanna. Hallelujah. Happy birthday, Christ. Ingacn Lelu, mura Lelu pa muhtwacwacack nwe. Arulacna kahto na pwacye ma se laltahl inge. Ma kahto laltahl inge. Who's the big star for Lelu? You don't know? Do you have a star? El pa inge, Lelu pa inge. Eltahl arulacna wacngihn ma se pacl laltahl inge yohk. Kuht kwacna muhta orekmakihn acn se inge met. Practice kuhtuh srihk. Eltahl fin ma Lelu, kom tuhkuh wi mass, arulacna mwe insewowo. Christmas lasr uh arulacna live. I think it falls on a Saturday at Kalama Gym, I think. So, you know, just try to arrange where you can come and where you can join the fun. Yeah, really, I'm serious. So, Tafunsak is, I'm pretty sure they're practicing right now, marching. Not too many. There's a little bit, so they're still singing, hopefully they will have more people coming in so they can start doing their mass. You know, it's always the one with a lot of people, you know. So I wanted to mass with them, but they said the uniform is already sold out. Okay, so it's, I'm not gonna help. I'll be okay not marching, so. Yeah, there are a lot of Lelu people are marching right now. There's enough body to practice. This is Ala Wai Park, right underneath their, I don't know if the, I think it's first come, first serve, you know, the spot where you could sit underneath the roof over here, gazebo, whatever you call it. But yes, it's raining. I think it rains a little bit. I hope my camera, iPhone camera, I can spot. I hope it's not wet. But kom wi on. Nilo. Down, down. West side, west side. wo ke puk, mweyen kuh in kahto tiacna. Oruh fihsracsr. Kauli mwet nuh kwewa in na kain ma inge pa tiac kuh in tui oruh. Suc, ke fahk kom, eh? Kom srihk luhk kom, srihk. Kom tiacna wi ma. But kom muhta se inge pa inge. Oh, yeah. Kom ma measure kom ke. Gosh, kom wi. Kom tattoo. Ai. Ma kom tuh mahtuh lah. Wow, kasi, eh. Kalmac kom tuh fas, eh. Nga tuhkuh na ngan tuh sruokyac kuhtasrihk.